سلام، أهلا بكم. في هذا الدرس سوف نتعلم عن data type في JavaScript. Les data type, ça veut dire quoi؟ Ça veut dire les variables. Voilà, donc en gros j'ai créé ou bien قمت بفتح file جديد HTML. جيت هنا file new, après HTML file. Voilà, كما راكم تشوفوا هنايا data type un document HTML عادي جدا avec la balise HTML, head et body. Donc باش نكريو les variables في JavaScript خصنا script. Voilà, script. هذا سكريبت نحددو ال type تاع الكود اللي راح يكون à l'intérieur, type bien sûr text JavaScript. هنا نكتبو ال code JavaScript اللي حنا رانا باغيينه. Donc هنا code JavaScript من داخل document HTML. Voilà, les variables en général باش نعرفوهم في ال JavaScript يتعرفوا بكتابة var après le nom de variable après le type de variable اللي انت باغي تعملو. Par exemple 8 ودير point virgule, le browser راح يفهم باللي انت عرفت variable سميته 8 سميته i et يهز la valeur 8, automatiquement il est integer. Donc الحاجه يعني الجديده هنا في ال JavaScript هي انه ما نعملوش comme les langages de programmation Java, C++, par exemple نديرو int i égale 8. Non, ça لا توجد هنا في ال JavaScript. JavaScript juste تكتب var nom الاسم تساوي القيمة. هذا type integer. نحبو par exemple type notre variable qui s'appelle e float, par exemple 8.9. Voilà, تحب notre variable اللي سميتو q bien n. هذا ال n string, دير double quotation, par exemple هيك ونديرو ديما semicolon à la fin de variable. وبهذه الطريقة يتم تعريف les variables في ال JavaScript: var le nom de variable والقيمة اللي يحملها les variables. En général les variables يستعملوهم في ال JavaScript باش يخزنوا المعلومات, c'est تخزين البيانات لا اكثر ولا اقل، هي تخزين البيانات كيما tous les langages de programmation اللي كاينين. JavaScript قلت C++, Java, donc كاع هادو يستعملوا les variables باش يخزنوا البيانات. عندك une donnée 8, une donnée qui s'appelle string هاك تحب تخزنها، ما تقدرش تخزنها directement في الذاكره، لازم لك une variable وهذاك ال variable راح يحجز مكان في الذاكره. نعم، donc هادو هما les variables en gros. حنا نحبو par exemple نديرو نافيشيو هادو les variables. باش نافيشيو message ou bien نافيشيو une variable في ال JavaScript نستعملو document dot write. Voilà, document.write. واش تسمح لنا document.write؟ تسمح لنا باش نافيشيو des variables, des messages, et cetera. Donc هنايا خصنا نكتبو par exemple u après place حابين وين variable اللي زايدينو ال e après place ال n par exemple. هادو les variables حنا اللي حابين نافيشيوهم. Donc بهاد الطريقه نديرو contrôle S ونجو هنا browser Firefox. Donc راح يعطينا النتائج كيما احنا كتبناها، لكن نشوفو كاين تداخل، il faut نديرو des espaces entre هذا وهذا. Par exemple ici نديرو place نعملو espace. Voilà, هنا نعملو espace place وهنا aussi نعملو un espace. Voilà, باش عملنا espace هنا aussi منساوش place. Voilà, donc u après espace. Donc هذا نحوه u espace après e espace n. Voilà, هنا نسجلو contrôle C. Voilà, donc 8 8 9 Y. Donc 8 8 9 et Y. Donc هذه هي en général les variables ou bien les data types في JavaScript. Donc juste تكتب var, le nom de variable, تمد ال type تاعو float, integer, float, string, ما يهمش. وهذه طريقة عرض البيانات في ال JavaScript. Donc نلتقي في دروس أخرى بتفاصيل أكثر.